Мӕскуыйы абон фӕстаг фӕндараст загътой зындгонд журналист, Фыццӕгӕм каналы уацхӕссӕг Илья Костинӕн. Йе нусон бынат ссардта Мӕскуыйы Троекураг уӕлмӕрды. Илья уыдис Ирыстоны хъӕбул. Йӕ фыццаг профессионалон къахдзӕфӕй дӕр бӕрӕг уыд, стыр ӕмӕ йӕм цымыдисаг фидӕн кӕй хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кастаид, уый. Йӕ куысты фӕдыл-иу кӕцӕй нӕ ракаст, иу ахӕм ран нал баззад. Йӕ кӕцыфӕнды рмӕг дӕр-иу Илья афтӕ дӕсны сарӕзта, ӕмӕ-иу ӕм адӕймаг хъусынӕй не фсӕст. Хъыгагӕн, 39 азы йеддӕмӕ йыл нӕ рацыд, афтӕмӕй йӕ адзалы хин ӕрӕййӕфта. Фӕлӕ цы ирд фӕд ныууагъта журналисты дӕсныйады, уый цӕрӕнбонтӕм фӕндаг амонӕг уыдзӕн ног фӕлтӕртӕн. Чи йыл фӕхъыг кодта, уыдоны хсӕн уыдис паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Хъуысаты Тимур дӕр. Иумӕ кӕимӕ ахуыр кодта, йӕ уыцы хӕлары тыххӕй абон уый дӕр бахъуыд ӕрхӕндӕгӕй дзурын. Мах иумӕ ахуыр кодтам, стӕй Таболты Иринӕйы разамындӕй иумӕйагӕй фыццаг ӕхсӕвтӕ акодтам профессионалон журналистикӕйы. Абон Мӕскуыйы аргъуанмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Йе мбӕлттӕ, йе мкусджытӕ, йӕ хӕстӕджытӕ. Се хсӕн фыццӕгӕм каналы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзыллон информацийы фӕрӕзты кусӕг журналисттӕ. Нӕ республикӕйы дӕр ӕрбацыдысты, йемӕ чи куыста, йемӕ чи ахуыр кодта, уыдон дӕр. Абон мӕн фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын фыццӕгӕм каналы коллективӕн ӕмӕ Ильяйы хӕстӕг ӕмбал, зындгонд журналист Дмитрий Борисовӕн. Зын сахат йӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудысты ӕмӕ уыцы ӕгъатыр низы раз тохы йӕ ныфсы хос кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Дзӕнӕты бад, нӕ уарзон хӕлар Илья.